Lamsagontrona haina hai ani o YouTube channel tamni hinke tinini nangkungmani kaisa update hinga mose sini je maiganang bubagra je bono invitation khlaijakmani bisingo bo Assam haste o kaisa smaitangmani panda eba sini borom ganang Hemanta Biswa Sharma Assam ni Chief Minister ni je smaitangmani panda o jagao chini bubagrano invitation khlaijak o khlaimano tui chini tipra hasteni kubangma bodol ni borok bubagrano yasi surka je amra thamchani tomung tipra sorno thokaika ama haike kubangma chung comments rok nugo tei kubangma social media ro phai kubangma bodol eba kubangma party ni borok bubagrano sejamani bengaimani chung nugo kok ungka se je sudu chini Bubagra Assami pandao manjagya smaitangmani pandao eba support gorok hondon pandao Bubagra Assami mande kubangma bodol ni kubangma party ni borok jaga manjagika ati kok hingkai invitation khlaika hingkai thangi se mandla brok ni tomung je kok silcha mano tui je lachimung rumani bagui amti hai hingkai bwskang salo kebose kuno party ni borok amti hai pandao thangi mangla mane borok ni question o hingkai borok ni sumung phiaba Bubagra tini jagao boyese Bharat ni nagorik hisabe Bharat ni borok ngui de bono invite khaimani bisingo bo jaga thangui chogika bor kono party slaijagui ba BJP party khlaio hinainai bo jaga thangmaniya khajana mare kijing som norok wansukdi nono kebo invite khlaika nini friends ba nini friend circle ba nini kuno exact no party ni borok borok to nangnai sungnai borok ese kotor level tongnai borok borok no senior borok kwrui bini bebak jagano bini friend circle tongo nini national international bebak jagano aboni bagui chung Bubagra no salute maro tamni bagui bo chini tiprasno thokai no hingkai chung srangno nugui mankhamu je bo give up khlaima chung nugui mankhamu je tiprasani proti hamjakma kringi thangmani chung nukhamu aboni bagui buini ayasi suri kok samabai buya je dhandabaji kok samabai buya bengaima songaima kok rok bai norok lama ta korodi ese tiprasa busangui tamni bagui hingke Bubagra ro invite mankha bo aro thangui sogika hingke phaidi video clip no chung kisa nainare mare kising norok oro nugui mankhana je Bubagra jaga thangi choika iko norni tiprasarni dalal tiprasarno thokainai mono nongni Bubagra mono tiprasarno hamjaknai aba haike kubangma Bubagra no chajakliya je tiprasarni je hamkare no naiya ama hai je bodol ni borok yasi suri photokmani tabuk social media o awai ungui tongo gedaro o video no manchak share khladi nongni bukha kono bainani kwrui tamni bagui hingke sini Bubagra je kok ro bo amono naraknani bagui saitoko phadi musukno tini bagui haina rok bai next video malai pinai jotona hambai bye.